na ito kabudwani ay labi sinan live stream tako ay kankanay. Ket kumusta kayo ay kakailian, kakabsat, sinan kaigurutan, Bagyo Benguet, ya din na iwarwarasan tako ay iigurot sinan lubong, nawara tako man sinan Luzon, Visayas, Mindanao. Ya ora isan abroad ay wada ay man ububla at si Apo Diyos di mawada enda tako amin. Edwani ket masapol ay patuloy tako ay manadal si kalkalin Apo Diyos tan di panakabalin di kalin Apo Diyos at pununa day tako si pamati, pununa day tako sin kina Diyos Apo Diyos ay siya di mangidawat si tatiw ay baligan day tako ay manbibiyag sinan lubong. Tan siya uni at wala ding tsimpo, di kanan tako ay rapture, ay panakaipangaton, di mamati ang Apo Diyos. Tataynan tako ng lubong ay nay, ay panturayan anti-Christ si pigai tawon. At asita ko kasin mantauli, no umalis Jesus, sinay manturay sinan lubong. Iso nga danadi pag-asa tako at tatiwan na nay maisursuro. Iso nga pumigsa tako ay pumigsa si pamati, iya panakamamot ako ang Apo Diyos tan magay udom, si kadwata ko si biyag sinanlubong ay wadas kan kanayon ya tetiwa ay mga ayat anday tako ay nangiplano si biyag tako ay mayat sinanlubong anay. Iso nga edwani naitaw kasin tayin tako man adal din na ay kararag ay nay about prayer. Di isa ay iyat ako, tasay umalin na itako din, panakabalin Apo Diyos ay manubla, ay makibiyang anday tako kat sadi din panagkararag. Tapno din talnan Apo Diyos, siya'y manari anday tako sin nga naman ay sitwasyon. Iso nga na itdok anday tako din na ay James, chapter 5, verse 16 ay nay. Ay the prayer of a righteous person is powerful and effective. Di kararag dinalinteg ay ipugaw, ket nabilag yadakdake di amago na. Talaga ay man-effect din kararag ay doy. Singala na ay sitwasyon di biyag tako. Iso nga, dinay bakan tako anggoy kanan ay mamati takon Dios at ustudi. No dikit di isay at na dita makaublas Apo Diyos makibiyang sinbiyag tako at wadanan panagkararag. Ngam laydak ay doon day tako din na ay bersikulo ay kanana, the prayer of a righteous person is powerful and effective. Kanana sin English. At makon-confuse na din kanana namati ang Apo Diyos ay nangawat in Jesus sin puso da. Kaya't makon-confuse na sinay versikulo kay karkaro din kanana ay righteous person. No ilan tako sinan Biblia kaya't wada da din versikulo ay man kukontras na. Kaya't numaminsan adin nakasital din pa nakaamon da din kananda ay namati. Ang Apo Diyos may panggap si teaching the Bible si righteousness. Wano kinalintag. Siya'y kapuna di ay numang kararag tako. Kaman adidangan Apo Diyos din kararag tako. No mailat ako ay kaman takon narurugit. No mailat ako ay kaman takon adi maikarkarian Apo Diyos. Wada din karanasin puso ay makunkondem din puso mo no. Din puso mat pabasbasulo na ay ibagbaganad adoy basol mo. Kat sino'y adi makatakder din kararag takon Apo Diyos no at di maisitel na sa sitwasyon. Isungad adoy man sasadot ay man kararag, tandi pamati da matlaang adi masungbatan di kararag da kasi adi da maikariyan Apo Diyos. Uray no kanandan namati da. Uray no kanandan inawat das Kristo. Tanda din teaching ay dengdengenda adi nakasitel sin tetiwa
ay teaching the Bible, may panggap si righteousness. Iso nga no, adi ka maila din righteousness ay nai si tatatiw ay teaching the Bible, magay inanam. Tandi bang dadadaal si inanata ko, si peace and joy, sinbiyag tako kat din basol adoy, condemnation or guilt. Sadi din, mailam di sarili may kaman ka narurugit. Sinimatang Apo Diyos. Adoy makarkarag sili, narurugit kami ng salamat lata, takakasyam da kami din kananda. Kaya't adidan lumabas sin sidi ay sursuro. Iso nga din power Apo Diyos, adi makagaraw. Tan, adida na iladan righteousness ay nay. The isa ingredients, the faith. One of power, the prayer, ay doy ay prayer of faith, ket righteousness. Iso nga kailan mailat ako na ay teaching the Bible, ket maisitel tako sin righteousness of God. So ulitat di topic tako dwani, kanana the prayer of a righteous person is powerful and effective. Sin English. Kanas di kararag di isa ipugaw ay nalintag ket nabilag di parnoya na ay panakabalin. Effective talaga nga manggaraw, talaga ay kumapit, talaga ay umama. Effective, talaga epektibo. Waday amagana, way ublana ay talaga si biyag tako. Ket umano na ipailak da din teaching tako anay. Ket basahan tako sin Santiago chapter 5 verse 16. Kananas na, iso nga mubinmasol kayo, ipudnoyo sin ayo ay mamati, ta ikararagan dasda kayo, ta mailatunan kayo, ta din kararag dinalintag ay ipugaw at napigsa, tanwaday pantong palana, kanana abus ng kankanay. Iso nga asina at dadaten, istoryaan si Elias. Si Elijah sindan ay tulag ay kanana numnumanyos Elias. Sin verse 17, ipugaw si siya ay kamandat ako matlaeng. Ngamidi in pasnak na ay nangikararag ay adi umududan na ugaw tatiwa. Si tulo ya kagudwa ay tawen. Asi pagkasin man kararag ay umudan et nan udan tetiwa et ginmabay din mulmula. So mailat ako ay si Elijah kanana kaman lang day tako ipugaw. Ngem din ngen Apo Diyos din kararag na. In kararag na dinan udan, ket adinan udan si tulo ya kagudwa ay tawen, et kalpasan di tulo ya kagudwa ay tawen ang kararag kasin. Et nang udan, tan si Elijah sa ay nalintag ay pugaw. Sa ay way pamati na Apo Diyos. Tan adi maka-operate di pamati no adi ka maila din kinalintag sinbiyag mo. Et sana di pukusak sina tapno mailat ako nga na italagay teaching the Bible may panggap si righteous person. Umano na italakayon tako din kankanan di kaaduan ay mangibagbaga, ay mangititdo, sigal kalin Apo Diyos ay numaminsan di bagada, magay nalintag si uray isa. Kananda, iso nga si pinatin di adoy pugaw, uray din kananan na mati, adinan maamin ay sisiyagat nalintag, tan adinan na adal. No, nga danay istoryaan di kalin Apo Diyos, may panggap si kinalintag. At naay din bersikulo, ay kanayon da ay kuten. Sin Romans 3, verse 10. No, ilang takos ng Romans 3, verse 10, kananas na, tan siya na matlaang din kanan din na isulat, ay kalin Diyos ay mangwani. Magapulos dinalinteg ay ipugaw. Maga diulay isa. Kananas di. Nayay nakot sin Old Covenant. Sin naisurat ay linteg. Maga
pulos dinalinteg ay ipugaw maga diulay isa. Kananasti. Nang patingga na din man basbasa sina. At siya'y isaksaknap das ng lubong ket malalilaw din uray na mati ekan kanana. Alalaan da day bersikulo paran da ida. Ngam lay da kay pailan day tako, tasay malawagan tako si iyat apo Diyos ay man palinteg. Taway iyat di pamati di karanag tako ay man balin ay nabilag no maisitel takos na. So sinaay napuna sindan ay tulag. Iso nga rod nga sin English, as the scripture hath said. Kunanes di kas kanan din na santuan ay surat. Nakot sin daan ay tulag. Sin linteg ay kanana magapulos. Dinalinteg ay pugaw. Maga diulay isa. Kananas di. So, sina mailat ako according to the law, magadi bagan dilinteg, wano adi makapalinteg, dilinteg, si uray sino ay pugaw. Iso nga i-declare dilinteg, ay amin ay pugaw ket nan basol. Kaman na di. At mailat akos na, iso nga sin Biblia ay amin ay pugaw managbasol, iso nga magay na linteg ay pugaw sin sarili na. Ket iwa di. Iso nga bagay ipugaw ay makapalintag sin sarila na si personal ay kakayahana. Ano umita ko si Udom ay bersikulo wala din Romans 5 matlang ay mangibagbagay amin ay pugaw kat managbasol. Romans 5 verse 12. Ang mailat akos na sin bersikulo 12. Nang naman tako din pantungpalan, di inamag Adan, ya din inamag Kristo. Binmasol si Adan, et nabaon, et siya di din nanlugian, di bumasbasulan di pugaw. Begaw, abe sinbasol na, nakadngan si siya ay natay. Iso nga manlugi isdi et matay amin di pugaw. Tan amin di pugaw et manbasbasol da. Kananas di. So mailat ako. Ay amin ay pugaw magay na lintag. Kas ibagbagan di lintag. Amin ay pugaw ay napun Adan. Katsamat na po ang kumalagsik ang Jesus. Ay napun Adan na iraman das basol Adan. Iso ang magay ipugaw ay baken nan basol. So magay na lintag, ura isa, sigun sin lintag. Magadi pugaw ay makapalintag sin sarili na tanay tapin Adan. At tatiwa di. Iso nga, edwani kalaydak ay parang. Into nga ron diyat ti pugaw ay mapalintag. No kaman na say magay na lintag oray isay pugaw. Maga di napun Adan ay ipugaw ay di binmasol. Into iyat na nga rudan. Kat kanan matlang di Biblia. Di adin na lintag ay pugaw. Adi may salakan. Wada sin umunay Korinto. Tailanta ko. Umunay Korinto. Kapitulo 6. Versikulo 9. Basahan takos di. Kanana sin versikulo 9 ay adiyo ammo ay adi maitapi sin panturayan Diyos din mga amag silawan. Adiyo iet tandin mangi babayi din kaman na di. Manda dadag si baken na asawa, din lalaki, ya mandadag si ana ay lalaki, ya din manay dayaw si sinandi Diyos, et adida maitapi sin panturayan Diyos. Kananas di. Now, adita ko maila, din righteousness sili. Ngam basaan ta ko sin English, tay paila. Sin English, kanana,
di bakan righteous sa ipugaw, adin maisalakan. At no kananta ko, ay amin na ipugaw, at magay nalintag. At magangarod di ura isay maisalakan no kamanadid interpretation tako, ay intoy at di mapalintag ngarod. Isu nga sinaay dilaydek ay ipaila. Isu nga kananas di, sinan King James, know ye not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? Hanyo ayang amo, nga dinbakal na lintag kat adi na tawidan di panturayan wano pagarian apo Diyos. Suno di pa nakaawat ako sin Roma idoy ay naibasa kat amin tako kat bakan tako nalintag. Magay nalintag si uray isa ipugaw, dilay din nga roda kalian, magay maisalakan si uray isa. Isu nga da din mangpatpati sin dadi ay doktrina. Ay bagbaka na magay na lintag si uray isa kang kananda at siya pinatpatin di pugaw. Magangaro di maisalakan si uray isa. Ngam sadi di mistake ay presentation di kalin apo Diyos adida na ila din Ibanghilyon Kristo. Isu nga na isumaruno ay pailakan na kayo din iyat apo Diyos ay mang palintag sinda din ipugaw ay managbasol ay bakan na lintag sinbiyagdan into iyat apo Diyos ay mang palintag sana din Ibanghilyo. Waday good news, waday mayat ay damag ay iyat ako ay mapalintag. Tasay manbalin ay effective din kararag tako na ay ipailakan na kayo mataulit ako sin Roma. Chapter 3 ay doy, verse 10. Adida dudan kat ituloy din udong. Isu nga uray waadwani at adu din mga kasabay adida amudi. Kabasa da sin verse 10 ay as it is written, none is righteous no not one. At sadit ang di versikulo da. Ngam no ilam, sin no bumabata ko. Ibasa tako sin verse 21. Sina din pangilaan tako sin iyat apo Diyos ay mang palintag babaan sin good news, babaan sin Ebanghelyo kanana. But now, sin English, the righteousness of God without the law is manifested. Under the law, no one is righteous, no not one. Sin panag-amag si paglintagan apo Diyos. Sin lintag Moses ay doy, magay i-declare di lintag ay nalintag ay pugaw. Tatiwa di, tanan basol di pugaw, gapun adan. Ngam na yan, din na imbag ay damag, ay mabalinta ko, dat ako ay managbasol. Mabalinta ko na awaten di kinalintag en apo Diyos edwani, babaan sinaimbag ay damag en Kristo. Tasay maibilang tako ay nalintag, yamumayat din kararag takot effective bad langit, di effective di amaganas ng nabaw di daga. Sinay di kanan di kalin apo Diyos, but now edwani, bakal numatay ka. But now the righteousness of God without the law is manifested na iparangarangan din iyat apo Diyos ay manpalintag. Nga na iyat na. Being witnessed by the law and the prophets, panpanaknakan mat lang dilintag. Iya din sursuron na din propeta, sinay diyat apo Diyos ay manpalintag. Isu nga dilintag ang Moses adi makapalintag, ngamwada di mang palintag si ipugaw. Ay nay ay winitnisan mat lang din lintag, yada din sursuron di propeta, ngada nan inbagadas di, even the righteousness of God, verse 22, which is by faith of Jesus Christ unto all and upon all them that believe, for there is no difference. Naibaw di at apo Diyos ang palintag, the righteousness of God, which is by faith. By faith edwanin in Jesus Christ, di at ipugaw ay mapalintag. Ibasa kanday takusin kan kanay. Tasay mailayo kuma ay in Kristo. Sinanggap anda kayo din kinalintag apo Diyos. At no patian nyo di.
ay si Kristo di kinalintagyo, lumintag di konsensyata ko. Ket patay dadin biyag ta kunto, sinsumar saruno manbunga din kinalintag ay doy. Tan si Kristo di ramot di kinalintag ay inawat ako, din bunga na sa din man effect sin biyag ta ko. Adin na ilan di udong de mga kasaba, isong nga dadin, bakang ko'y bagbagay sakyan ang gadikan amos na, ngamin pa ilan na po Diyos na ito tatiwa. Sin ibanghilyo ay may kaskasaba. Isong ano ilang takos ng kankanay, sin Roma ay basaan tako. Nga maduwani, kanana, verse 21, na ipaamo, din planon Diyos ay mangibilang si pugaw ay nalintag. Sin pangiilaan na di plano na po Diyos na di good news. Ngam baken bagaw sin panong palanda silintag. Bakanen sidoy. Din plano na ay ibagbagan metlaang din sulat Moses. Ya din tapin di mamadto at siyana. Ibilang Diyos ay nalintag di olay sino ay ipugaw. Kananabon, olay sino ay ipugaw. Sin verse 10 at kanyan, kanata kung magay nalintag ay ipugaw, olay isa. Sinayabon, ibilang Diyos ay nalintag di olay sino ay ipugaw bagaw sin pamati na en Hesus Kristo magay panlalasin na. Naituloy ako pa yung ganos verse 25. Isu nga di pa ng palintag ang Diyos si pugaw babaan ang Kristo. Isu nga no di pugaw kat patian as Kristo kat awatan na sinbiyag na din kinalintag Diyos ay wadan Kristo sunggap ang sisiya. At si Kristo di man balin ay kinalintag na day pugaw. Isu nga day takon ay bilang takon no namati ka no inawat mo si Kristo kendag din adi pala nangawat. Layden nyo ba maawat di kinalintag Diyos? Si Kristo at anggay di kadaan di pakapalinteganan di pugaw. Magayudong oray intuyat mo ay mangamag si sarilim ay nalintag ka kuma maga adin mabalin. Tandi pugaw, managbasunan kat magayat na makapalintag sin sarili na. Di iyat apo Diyosa namang palintagan na itako, no patiyan tako si Kristo kat awatan tako sin puso tako. Si Kristo di maibilangan ay kinalintag ay nanbubuhay ang day tako. At babaan si di ay Kristo ay nalintag ng babayan day tako. No patiyan tako si siya ay kinalintag tako. Manbaliw di biyag tako. Oray nung nga ay basol ay mangpada sa mang kontrol di tako. Pugsatan din biyag ang Kristo ay doy. Ay nalintag ay malin di tako. Sungawada di panbaliwan tako. No awatan tako ng Kristo ay ay nalintag kat no sali di pamati masika mang kararag na po Diyos ay ilang si Kristo ay kinalintag mo. Dengan Apo Diyos din kararag mo tan approve si Apo Diyos ay si Kristo din dawat na ay pakapalintagan di pugaw sinanlubong. Wada di kanana waday udom may bagbaga ay kanada da kami mat abo, utwada mat di Apo Diyos mi, wadan tupay nang ibaga, da kami tupay man parintumang kami mat abo sin ruangan di simbahan, ning ganas, bakan si doy di pakapalintagan. Di pakapalintagan, pamati may si Kristo, innanam indin basol mo, in karo na, in lansana sin cross, taasin na irigalo din biyag na inalintag, sin mangpati, mangawat en sisiya. Isong ano ilang tako na ituloy kus na. Tan nakabasol tako amin. Ya adi tako makadasin kinasigid Diyos kanana. Adi tako makadas oray intuyat mo ay manamag si kanamay kinalintag. Adi ka makadasin standard Apo Diyos. Tan nag-asta ko amin si basol. Isong ano din amag mo di panbatayam tasay mapalintag ka. Maga adikan kaya. No adika awatan ang Kristo day kinalintag ay in regalo na po Diyos pulos
ay adi mapalintag di pugaw. Sinbukod na ay aramid, di iyat na di awatong din kinalintag at asina pabulaan din mayat ay amag mo. Iso nga ituloy tako. Dana di kailangan mailat ako. Sana di gospel ay maipipreach. Ngam bagaw sinsag-ang na. Sinudom, by His mercy or grace. Ngam bagaw sinsag-ang na. Kandat ako ay magay baybayad na. Ibilang na ay nalintag tako. Babaan sin inamag Kristo Jesus ay mangsubot endat ako. So ilan nyo din pangibilangan apo Diyos ay nalintag di pugaw. Babaan sin inamag Kristo. Tanawayat si Kristo dinang si basbasol takot siya at anggay dinang ilansa. Tapno mapakawan di pugaw. Uray sino ay pugaw, no patiin na di. Iso nga di pa nang palintagan Diyos edwani pamati. Ngam kanan abon di udong kasin. Ano mamati ka nga ron, uray magayam-amag mo, kananda. Ngam di experience ko snay kakapsat gagayam, ken kakapsat. Uray na kayo ay mga kasabay kakadwa. Di experience ko na, sin binilib ko ay si Kristo ay sinanggapan sa babaan si Espiritu Santo. Kat nalintag ay Jesus, nasantuan ay Jesus. At sisiya din pakapalintagan di pugaw. At inamin ko di, adak kaya'y palintagan di sarili. White sik ay Diyos, dinangidawat ang Kristo, ay siya'y kinalintag sinbiyag ko, aksipak na, awatak na, ay si Kristo'y kinalintag ko. Is jay manuoperate din righteousness of God. Si di ay binalbaliwan na di biyag tanuray kanantakon na matit ako. Adu din salisin biyag takuan. Adu din na di mawawatan. Adu'y baso. Ay lay din ay control day tako. Kat di makapugsat si di. No patiam si Kristo ay kinalintagan si ket umali din power of the Holy Spirit ay Spirit of righteousness at dadaanan na dadi tasay makan din guilt one no condemnation sin unag mo tapno makasango ka ang Diyos ay waday confidence talak mo ay dengganda kagapuan Kristo ay kinalintag ay nang linis and sika. Sana di kinalintag apo Diyos wala pa isin Romans 5:17 ay mailat ako ay the righteousness ay inalin pa'y Kristo at regalo. Bakanan na ibatay sin amag no dikat di regalo. Ulitak din sungbat ko kanyan sin mang batbati ko sinda na ay minsahe. Kananda da kayo nga rod, ibagbagay nalintag kayo ang gaybapan si pamati. Uray nga rod magayam-amag yun, nalintag kayo. Kanandas di. At ada daw din mga ayon anday dasditan, adida basahan danay bersikulo. Ngam, sakbay ituloy ko ay sungbatan di. Basahan ta ko na Romans 5, verse 17. Tailan ta ko. Dat ewa kay man, ay masapul ay matay, din amin ay ipugaw. Begaw sin basol dis isa si adandi. Ngam adawi, ay madagdagsen din pantungpalan di inamag di isa kanana gusti ay pugaw ay si Hesus Kristo kanana tan begaw ang sisya begaw ang Kristo kanana sti amin ay mangawat sin palalo ay ang Diyos grace. Sagot na ay kinalintag in sagot of righteousness. Et ganganasan da din biyag ay iwad patinggana ya maidi taptapida en Kristo sin panturayana. Iso nga mailat akos na ay naay di pa nagpalintag apo Diyos edwani sagot na en Kristo. Iso nga si Kristo, di pa kapalintagan, di pugaw. Kanana lang sin 2 Corinthians, chapter 5, verse 21, si Kristo magayubas basol na. Adina na padas dinan basol, ngam nan balin ay basol, tapno babaan si siya, mapalintag tako, man balin si siya, ay kinalintag tako ang Diyos.
Suldana di ilang tako kumay kakabsat. Sana din ibagbagan na Apostol Santiago ay kinalintag, ay natawid tako ang Kristo. Ay numailat ako kumay si Kristo di kinalintag tako ay napakawan di basol tako gapon si siya. At acceptan tako di na nga nudamo kaman narigat ay acceptan ta at adungarod di kurang mo. Ngam di iyat di mapalintag ay kana awatem di kinalintag at asiman bungan sika. Di iyat na din udom man magdakanuta di man kam kamalita maibilang day nalintag. Bakan kaman na din di panang palintag en Diyos edwani. Si Kristo ay inawat ako nang ugas si basol tako nan rugis di kinalintag tako. At no bilibam di at i-meditate mo si day and night ay si Kristo di kinalintag mo. Dadaalan na din basol sinunag mo. At sadi din man produce si good works. Sadi din man i-produce si fruit di righteousness ay amag ya panagkali ya panagnumnumnum. Adak approve sin kanan di udom may uray magay amag. Di righteousness man amag sin. Pero bakan din inamag mo, din nakapalintagam, din inawat mo. Iso nga rod nga regalo, iso nga awatem si Kristo ay kinalintag mo. At mangbunga si mayat ay amag, ay siya'y pangilaan sin kinalintag Diyos ay inawat mo. Siya't di mapalintag, iso nga bakang tatiwa di kan kanan dudong magay nalintag uray sa ustot ang ginin dahil warwaragawag sinanlubong. Bakan si doy, way pang iyat apo Diyos ay mang palintag sin ipugaw ay managbasol. At sadi maata kon Kristo. Isunga o tatiwa nga ron. Nga si Kristo tanggoy di pakaisalakanan magay udong. Isunga kanayong ko ibagbaga. Di relihiyon kat bakan mandakas. Nga magay relihiyon ay natisin cross. Ay nang bayad si basol tako si Kristo tanggay. Din dawat Diyos ang ganta ko. Magay na isabit sin cross ay relihiyon. Tamaugasan ko di basol mo. Isong ibagbagak magay makaisalakan ay religion. Magay makaisalakan ay grupo. White si Kristo di makapalintag si pugaw. No adi natay si Kristo kapusin basol tako. Magay serbin dasan relihiyon. Tan magay kay batayan di pamati. Ngam no pinatit ako si Kristo. At siya di biyag tako, way serbin din grupo tako. Ngam no bakan si Kristo na dinibatayan na di, amin ay pugaw, ay kananan gapusin sarili na yaman, ay napalintag bakan nandan, gapu ang Kristo ay nalintag. Amin di ay kang kanan ay self-righteousness, when no righteousness under the law, adinan maabot din standard apo Diyos di. Isungarod, ngadwani kakabsat kagayam, si Kristo di kinalintag ta kuno na matika. Bilibom di ta mailam din effect na din power na at mumang kararag ka magadin condemnation ay doy. Magadin guilt ay doy ay tama-taman satanas. Tanumang kararag ta kuno dan at wala day baga-baga na adi ka maikarkari, adi kan makaabot ang Dios. Narurugit ka ipugaw ka na kananas di. At istita ko ay matamaan at istita ko ay madang. Ngam no mailayo na, kat ilaban niyo ang satanas, maabak si siya. Sa di kanan ay powerful, ken effective ay kararag. At paisong ano waday basol, o wala kan Kristo si Kristo, di kinalintag mo kat kaputa, kurang tako pa lang si pigsan, di pamatis, di panakamus, di mabalin ay waday, nang kamalian tako pa lang, ngam sadi din kanan ang Apostol Santiago, ibagata ko din apo Diyos. Sorry apo Diyos, nang kamaliak sidi. Katnuan ipugawin ng kurangam diritso kay man as si forgiveness and siya. Bakal nalay doon, ay kayan anaw sinanlubong. Bakal nalay doon ay may kasin religiyon. Kat isdi kay man pakawan, diritso kan apo Diyos babanan ito. Katnuan ipugawan ng kurangam, at siya kasaong. Bakal masapul ay kaibumbubumbos ng lubong. Tasay mapakawan ka. Si Kristo matlang di pakapakawanan. Isu nga, sa adi din kanan ang Apostol Santiago, nuwada man din ang kurangam, tasay adi ka makonkonsensya, ibagaman apo Diyos. Ipudnom, siya matlang din kanan dyan, ay nuwada man din nakabasulan tako ipudno takon apo Diyos. Dadi din non sin,
ay sikay namati amumot lang dadi ay nang kurkurangan. Basta ibagaman na po Diyos, sorry. But I believe in Jesus. Nga dindadana siya nang bayad si basol ko. Tulungan sa kanaya po Diyos. Tamaawatak si Kristo ay kinalintad ko. Kit the more ay mauawatam li, the more ay pumipigsa di pamating ya panagkararag mo. Adu din mailam ay nakaskas daaw ay answer di kararag mo. Isong adi kayo makunkonsensya ay gagait, kakabsat, papastor. Wada man na din kurang yo ay may nilayo. Awatan nyo si Kristo, patiin nyo si Kristo. Ay siya kinalintag ay wadan na kayo. Kat man ublading kinalintag na idoy, mailayo din amazing. Ngayat naman baliw unda kayo. Oray no dadu din basol ay padyasa na ay galot na kayo. Mapugsat na di kapusin righteousness. Kristo ay man ublanda kayo. Isong adi yung kanan ay di yung kaya. Wadi yung kaya sin sarili yung ngamno. Alarin niyo si Kristo baban si pamati. Ay siya kinalintag yung mas daw kayo. Amazing din amaga na sinbiyag yung. Nakaskas daw. At umalital na. Umali di pa nag-work di pamati. At pati pa nakaagas may tapi. Tan di pa nagkararag mo na pigsa na bilay. Gaputan mailan na po Diyos. Ay pinatin din kinalintag na. Ang Kristo Jesus ay wadan sika. Tandaanan nyo. Si Apo Diyos may ayo ang si pamati. No, bagay pamati, adi may ayo sa Apo Diyos. Isu nga sana ditito kay gospel. Gospel of faith, gospel of grace, gospel of salvation, gospel of the kingdom. Din inamag Kristo ay inali na sinanrabaw di daga. Why di gospel? Isu nga mailayo kuma, tingkanaw ko ay suro-suro, dito ay gospel ay kakailian kakabsa. Tapno mailayo Diyos to ay pamati. Tanadwani na doong agpaiso, di teaching sinang lubong. Ngam ado din bakan ibanghilyo, iso nga karkaro da kay kundiman, karkaro da kay padagsanan, karkaro da kay ikontrol when man balin ay slave. Ngam din ibanghilyo, warwaran da kasin islibre doy, mailam si Kristo ay biyag mo at ma-enjoy mo. Hallelujah! Sinay, dilay dak ay doon na kayo isungan na bilang di kararag mo. Tanwadas Kristo ay kinalintag mo. I encourage you to pray. Kaya amok ay si Apo Diyos man ublanda kayo basta biliban nyo na si Kristo na nikaskasabakanay, bakan din sarili, bakan din ministry, ay inpaigan Apo Diyos sa no dikat ni si Jesus, di bagbagak ang data ko, amin. Hallelujah! At tinggalan to kasing, si umalin to, ay live stream tapos na kan kanay tay tultuloy ito pamanat adal sin may papanan Kristo ay tetu ay biag ay mangisalakan dato. Layda kay makararagparan dato amin edwan ay labi. Hallelujah. Amami ay Diyos, sika ay Diyos mi. Nang parswa si langit kendaga Diyos en Ino, Diyos en Noah, Diyos Abraham, Diyos en Elijah, Diyos en Jacob, ya si Isaac, sika di ama, en apu mi Isu Kristo ay inawat mi ng balinay amami baban en apu mi Jesus, babaan si Espiritu. Kahit ipakaawat mo na sinandang dawaten mi ay tulungan na idataman balinday prayerful. Adidang maupay ang kararag, pumigsaday mang kararag, tanwas Kristo na ida ay kinalintag, ay manublasin kararag da. Salamat ay ama ay Diyos, ay papigsam na ngay nandang, tasa din pamati da, kat pumigpigsapay, sin panagbiag das na nabaw lidaga. Salamat, si bendisyon mo, grasyam, and daida. In Jesus' name, amen and amen. Aging ganun to kasi, sin kan kanay live stream tako.